Пӗлӳ пухма, аталанма, спортпа туслашма ҫутӑ та хӑтлӑ шкулсенче меллӗ. Чӑваш Енре вӗрентӳ ҫурчӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе тимлеҫҫӗ. Ятарлӑ программӑпа шкулсене тӗпрен юсаса ҫӗнетессипе Чӑваш Республики сӑнав регионӗсен шутне кӗнӗ. Кӑҫал та ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлать. Ашшӗ-амӑшӗ те, паллах, шкулсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем епле пырассипе, ачасен вӗрентӳ ӗҫне еплерех йӗркелессипе кӑсӑкланаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем пӑшӑрханаҫҫӗ те. Республикӑра юсав ӗҫӗсене сӑнаса тӑма ашшӗ-амӑшӗсен штабне йӗркеленӗ. Паян паллашу ларӑвӗ иртрӗ. Ашшӗ-амӑшӗн штаб канашӗн паллашу ларӑвне Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров ирттерчӗ. Республикӑра 31 шкул ятарлӑ программӑна кӗнӗ хыпарларӗ вӑл. Чылай шкул 50 процент таран юхӑннӑ, ҫакна май пурнӑҫламалли ӗҫсем чылай. Апла пулин те республикӑра калӑпӑшлӑ юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама хатӗр. Паллах, ашшӗ-амӑшӗсем те шкулсенче юсав иртессе кӗтеҫҫӗ. Анчах та кашнинех вӗрентӳ ӗҫӗ-хӗлӗ еплерех йӗркеленсе пыни канӑҫсӑрлантарать. Тӗрлӗ ыйтӑва татса пама штаб никӗсленӗ те. Унта шкулти хастар ашшӗ-амӑшӗсем кӗреҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем иртекен муниципалитетсенче те ҫакӑн йышши канашсем пур. Вӗсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хутшӑнӗҫ, сӗнӳ-канашпа пулӑшса пырӗҫ, ӗҫсем еплерех шайра пынине тимлесе тишкерсе тӑрӗҫ. Ҫавӑн пекех ытти ашшӗ-амӑшӗсене хыпарласа тӑрӗҫ. Ӗҫсен тапхӑрӗнче юсав ирттерекен шкулсене ҫӳрекен ачасем кӳршӗлле пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑс пухӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче вара юнашар ялти шкулсене транспортпа ҫитмелле пулӗ. Ҫак самантсенче те ашшӗ-амӑшӗн канашне кӗрекен хастарсем тимлесе, пулӑшса тӑма кӑмӑл тунӑ. Пӗр сӑмахпа каласан, юсав иртекен шкулсенче ашшӗ-амӑшӗн сӗнӳ-канашӗ, пулӑшӑвӗ витӗмлӗ те курӑмлӑ пулӗ.